Сунтаар улууһугар хоруона хамсыгын утары быһыыны 985 киһи ылбыта бэлиэтэнэр. Билигин бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэр, иккис түһүмэҕэр барда. Уонна Сунтаарга эбии вакцина кэлэрин күүтэбит. Ау. Бар mı? Ау. Ау. Мен ИПА. ИФА туттардым оны ларыжа. Да. Ылаларын надо. Обязательно. Ылан, иккеннерин. Хайдахханый? Э, шуге. Ыла иликпин. Ылабын, дьэ Суох ыла иликпин. Ота келлэҕинэ ылыахпын сөп ханнык кэлэритте. Ылан ылан. Ота хайдаххытый ылап бараҥгыт? Үшү. Вакцина ылбатаҕым. Онтон ылар ханаалааххыттык? Ото биэрэр болохторун ылабын бу. Төкүһүн миэнэ били антителалаҕа Хоруона хамсыгын утары быһыыны дьон арааһынайдык ылынар. Ким эрэ куйаар ситиминэн тарҕанар киһини дьиксиннэрэр илдьиттэри ааҕа-ааҕа куттанар, онтон сорох ыллахпына эрэ табыллар диэн сыалланар. Ол эрэн кэнники бэлиэтээһинэн элбэх өйдөтүү үлэтин көмөтүнэн вакцинаны ыллахпытына эрэ бу абааһы ыарыытын кыайарбытын үгүс киһи өйдөөтө. Дьон бу тэрилтэлэртэн эмиэ биһиэхэ заявкалар киирэллэр. Билигин нэһилиэнньэ өйдөөтө, бу хамсык утары быһыы наадалааҕын биллэ. Бастакы ити этабы 985 киһи барда, иккис этабы 762 киһи баран турар. Сунтаарга хоруона хамсыгын көрдөрүүтэ төһө да түстэр харыстанар үлэлэр күннэтэ бараллар. Административнай хамыыһыйа ааспыт нэдиэлэҕэ Дьаархан, Арыылаах, Тойбохой нэһилиэктэригэр сылдьан бэрэбиэркэ үлэтин ыытан сүүрбэ аҕыс маҕаһыыны сэттэ тэрилтэни бэрэбиэркэлээн үс боротокуол толорулунна. Бүгүн күн туругунан биһиги улууска хамсык ыарыынан ыалдьыбыт уонна самоизоляцияҕа сытар дьоннор бут суохтар. Так ол да буоллар оперативный штаб үлэһиттэрэ, оны таһынан административный хамыыһыйа үлэһиттэрэ баар ирдэбиллэри тутуһарга билигин үлэ хамнас ыыта сылдьаллар. Кыра-кыра төһө да хааччыллыылар көтүрүлүннэр барыта бүттэ ыарыы суох диэн ыһыктан кэбиһэрбит сатаммат. Кытаатан доруобуйаҕытын харыстааҥ, төһө кыалларынан хоруона ыарыы утары быһыыны ылан харысхаллаах буолуҥ. Мария Кобелян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.